Sí, hola, buenas a todos. Aquí vuestro hermano en Cristo, José, gloria al Señor. Aquí vengo a contar un sueño que he tenido esta noche. Vengo a contar un sueño. Porque me he peleado, en un sueño me he peleado. Me he peleado. Y no estoy conforme. Quiero hacer un vídeo. Quiero hacer un vídeo. En el ensueño vi un matrimonio que está casado, ¿vale? Un hombre y una mujer. Llevan dos hijos, ¿eh? Y bueno, es un matrimonio que están casados, ¿eh? Y bueno, están casados, pero resulta, resulta que el marido maltrata mucho a su mujer. La maltrata mucho, le pega mucho, ¿sabes? Estaban los dos ahí viviendo, ¿sabes? Había una casa y en esa casa vivía el padre de la chiquilla. Y detrás de la casa vivía el padre del chiquillo, ¿sabes? Y estaban ahí, ¿sabes? Y de pronto pues se peleaban, ¿sabes? El matrimonio ese, ¿sabes? Empezaron a enfadarse, ¿sabes? Y ya me veo la chiquilla yo, ¿eh? Porque detrás de la casa estaba, había un campo detrás de esa casa. En la casa vivía el padre de la chiquilla y detrás de la casa vivían, había un campo donde vivían gente, romalincheles, había gente que vivían ahí. Pues bueno. Entonces ellos estaban detrás de la casa, el matrimonio estaba detrás de la casa, ¿sabes? Vivían en el terreno, ¿sabes? Y de pronto va chillando, ¿sabes? La chiquilla sale corriendo para afuera, chillando, ¿sabes? Chillando porque resulta que su marido le estaba pegando, ¿sabes? Y la chiquilla sale escapando, corriendo, chillando, ¿sabes? Para que se entere su suegro, ¿sabes? Porque el suegro de la chiquilla vivía también en el terreno ahí, ¿sabes? Entonces sale corriendo la chiquilla para afuera para que se entere su suegro y todo, ¿sabes? Y su suegro de la chiquilla cerraba los ojos, no quería saber nada. No quería saber nada, ¿sabes? Pues entonces la chiquilla, ¿sabes? Corriendo, no sé qué, ya lo escucha su papa, lo escucha el papa de la chiquilla que vivía en la casa. Ja, pues el papa de la chiquilla que vivía en la casa sale para afuera, escucha chillar a su hija, pues sale para afuera, el gitano, ¿sabes? Sale para afuera, a ver lo que pasa, ¿sabes? Y va detrás de la casa a ver lo que pasa con su hija. Y de pronto ya me veo ahí, el marido de la chiquilla esa, le cogió la mano, los dedos de la mano, a la chiquilla. Mira qué mala idea de mala raza de gitano. Le cogía los dedos de la chiquilla, los cogía y... ¿Sabes qué te digo? Se los doblaba a la chiquilla. Chillando. ¿Sabes? Va, cuando vio eso el padre de la chiquilla... ¡Ay, sus muertos! ¿Qué hace? ¿Qué hace? ¿Sabes? Vio a su yerno que le retorcía la mano a su mujer, ¿sabes? Le retorcía la mano. La chiquilla en un chillo que pegó. Ahí pasa. Vio eso el gitano. Le juró los muertos al gitano. ¡Ay, sus muertos! ¿Sabes? Corriendo con el gitano, pero que el matrimonio ese era un chiquillo y una chiquilla. Pues el chiquillo ese era gordo un poco, ¿sabes? Fuerte, ¿sabes? Y con genio, un demonio está todo poseído, está. ¿Vale? Pues le cogió la mano a su mujer, ¿sabes? Y se la retorcía, ¿sabes? Es un sueño que he tenido yo ahora esta noche. Y se la retorcía por el padre de la chiquilla que vio eso. ¡Déjala, déjala! ¡Muerto, déjala! ¿Sabes, mamá? Yo que vi de eso, fui pan del chiquillo. Le metí, aquí le metí, ¿vale? ¡Bum! Aquí le metí dos fuertes, le metí con una rabia que le metí, le metí dos castañazos. Mira, el chiquillo tumbaleado, ¿sabes? Tumbaleado, que se mareaba, ya no podía hacer más nada. Uy, le metí otra más, tres castañazos. El ojo se lo puso así. En el sueño me peleaba con un gitano que le pegaba a su mujer. Pues ahora quiero decirle, me cago en todos tus muertos, me cago en. Como maltrata a tu mujer, me cago en todos tus muertos, que me cago en. Vamos, Que he tenido un sueño yo ahora, le he pedido yo en sueño un gitano que maltrataba a su mujer. Pero yo no soportaba ver eso. Le he enganchado al gitano, le he metido un palizón que le he explotado. Le he reventado, le he puesto el ojo así. Y ahora me quiero decir que me cago en todos tus muertos, que me cago en. Me cago en todos tus muertos.
¡Maltratas a tu mujer, gitano de mierda! ¡Me cago en todos tus muertos! ¡Ojalá tu mujer te deje pa' toda la vida, mala raza de demonio de mierda! ¡Eres una tiniebla, eres! ¡Eres mierda, eres una tiniebla! ¡Eres un demonio de mala raza! ¡No le pegues más a tu mujer! ¡No maltrates más a tu mujer que por tus muertos que no sé si quitarte la vida! ¡Várgame todos tus muertos que hasta te veo en mis ensueños! ¡Hay tus muertos que me cago en! ¡Que no le pegues más a tu mujer! ¡Como, mira, como yo me entero otra vez que le pegue más a tu mujer! ¡Ay, tus muertos que me cago en que te reventaban en el ensueño, mala raza! ¡Te he puesto el ojo así, chupa mierda! No le pegues más a tu mujer, que como te pille yo en la vida real te voy a explotar. Y ahora, y espérate. ¡Muertos, que quiero que te deje tu mujer, quiero que te deje! ¡Que eres un mierda, eres un mierda, eres! ¡Eres un mierda! No, tú no tienes cariño, no tienes atención, no eres hombre, no eres nada. ¡Eres una tiniebla, eres un demonio en persona! ¡Me cago en toda tu raza! ¡Ojalá te deje tu mujer, mala raza! ¡Déjate que te he dejado el ojo así y te he explotado del palizón! ¡Cacho mierda!